Ke Songlung Village ki yum mai tharamba Thoudok-Pu KIM Amadi UNC Punna Condemn Tourakli Makhatana Pamdaba Thoudok Thoktanaba Amadi Mafam Aduda Santi Puraknaba Amadi Khudaki Oina Relief Taunaba Yanakre Yamna Singthanigai Oiba Maongda Ngasi Kuki NP Manipur KIM Kim Amadi United Naga Council UNC Achoba Apex Body Oiriba Loop Anina Ke Songlung Velesta Ngarang Thokiba Yummai Tharambagi Thoudok Adu Santi Thugainaba Amadi Furup Maselgi Marakta Yengtin Hannanaba Thoudok ni haina condemn Taukre Ngasi Apex Body Anigi Oiba joint meeting ama Kangpokpi District Headquarter da Pangthokiba Aduda UNC gi President NG Lorho Amadi KIM gi President CIS Azang Kongsai Sarukia ki meeting loiraba matung UNC Amadi KIM anigi apunba press release ama thadoraki Cherol aduda Jalangrong United Front Jet UF Kamsang Group na ngarang ki Songlung Velesta yum mai thadok lamba amadi potchai manghal lambagi Thoudok adu yaning daba fongdoki nungthil da thokpa Thoudok asi criminal gi thawong khaknatana law and order leitabagi achauba khudamni Manipur gi haujik loisindriba chahi ahum pharak kadawraba irang asida micham sing kari tawraga safagadagi haina wakal Safagadagi haina wahang sulakle loinena micham miyamna amadi stakeholder singna santi thamnana ba khotnabada mateng pangbiu makhatana thazanataba amadi masel unkhatnanaba thoktanaba khonasi haina KIM amadi UNC na appeal Tourakli aranba pau santokpa social media da hunnabagi post Thagat Pataubiganu, Ngarangi Yummai Thadok Pikraba Imung Singi Kudaki Tengbang Amadi Achumba Wayal Fangnaba meeting Aduda Kanaki, Nagalamaromda Kotuna Kokiba total shutdown Ngasi Ahing Nongyai Digi January Kungani Pangi Ahing Nongyai Fauba, Chathagani Haikiba Adudi, Adubak Chathagani Haidi.